Iqiniso, iqiniso lizokhulula Ringo, simple leyo. Oh, ngimqala kuphi? Sengimtshela ukuthi Chelina wasaki family yakho dladlingi rona ha di kene taba tsa malobolo ha izwakala ba utlwa nix ka malobolo. Yoma. Yes, uzobhara zoyama uzobhamuka. Ah, angakabhamuki mamtshela isizathu sokuthi why kuqamba amanga. Crash after now nje. Uthatha iside la kabana ka Chelina or la. Side lika Kels no Ringo. Angisho ngizama ukusiza wena. Ngisize ke. Right, lalela. Alright. Ngine idea. Izona. Yeah, angisho mfethu asinamali, i-white wedding ngeke ilunge. Ifuna ama-helicopter, amabhayiki, kusheshe isilahla into ezibhanga kuphumelele. So ngicabanga uma ungashaya nje i-traditional isimodel. Okay. Namakhekhe ehemele, hwap hwap and that's it kube mnandi. That's it. Simple. Lena. Yeah. Mara bongifebe kahle. Yeah, ngibekile. Yeah, into ebalulekile nje wena ukuthi nishadile and then nihambe niyosayina wafa wafa. Yeah. Awuyibekile. Yazi wena mara uyacela sometimes fana nazi. Unokhuluma into enengqondo. Ngaphandle kwami wena uyi-nothing. Wena Azicanga ubonise dawule ngero. Ah, wena ushaba ngero. Ubamba lelimi leli anaconda le wenzani?